Hola. Hola, hola. Di hola. Hola. Aku bisa. Tahu. Estou. Está, não está. Ok. Tchau. Só. Nos vemos. A mesma. Está. Me papa abuelo. Não. Hein? Me papa abuelo. Não. Ok, vamos. Nous allons faire cheveux, pas vrai, gars? Nous allons faire cheveux? Ou elle fait cheveux après ça, ou elle acheter dans la market là? Hein? Viens dire qui ça nous va faire. Bem, Mila. Qui ça nous va faire? Nous allons passer dans la market là? Hein? Ok, vamos. Guarda lo ahí, papi, Mila. Aquí. Não. Mila, tudo. Mila. Não deixei. Não. Ya, vamos. Vamos a comprar el dulce, papi. Acá. Cadê, Mila? Aqui hay dulce, Mila. Acá. Aqui. Vamos a comprar. Não vai acheter. On achète un petit wipes. On va acheter des wipes. Et puis après ça, nous allons acheter surette là. Là, nous finissons acheter surette là, nous allons faire cheveux. Attendez, papi. Mettez les lunettes. C'est pas qu'à mettre les lunettes là. Charge. Lâche ton vieille machine pas bon. Lâche tes lunettes, mais qu'on y a là. Aïe, non. Mila, si. Eso. Eso, viste, Mila. Dulce? Ok, vamos a comprar el dulce. Surette gomita on besoin ba. Mila, aqui. Flujele, mira. Ese.
Flujet. Abajo, abajo. Más abajo. Abajo, Cadi, no ese. Dame eso. Bomsa, dame. Toma eso. Ya, vamos. Vamos. Ese, mira, este. No. Este no es bueno. Este. Tómalo. Toma. No. ¿Quieres ese? Porque yo por eso yo dije, no, yo ya no pesco más porque creo que no corresponde porque aparte estábamos. Vamos. Ya vamos. Listo, vamos. Cadi, vamos. Di ba aqui esse W na dia? Vamos. Vamos. No, acá primero, mira ahí. Ay, Cadi, no. Vamos. Está tranquilito, eso es lo bueno.